Yehua Bapa kami, Pencipta Agung, kami sangat berterima kasih di permulaan perjumpaan ini kami dapat meminta bimbingan daripada Bapa melalui kuasa suci Bapa. Berilah kuasa suci Bapa kepada penceramah dan penyelia majalah. Semoga mereka dapat memberi kita ajaran yang dapat membantu kami, dan seraya mereka beri tugasan mereka, berilah kami Bapa bantuan untuk menumpukan perhatian kami supaya kami dapat memahami apa yang akan kami pelajari daripada perjumpaan pada petang ini. Juga bantulah kami lihat bagaimana apa yang kami akan pelajari dapat kami terapkan dalam kehidupan harian kami supaya kami dapat menjadi Kristian yang dapat berkenan daripada Bapa. Kami tahu di dalam sistem setan ini banyak cabaran yang kami harus tempuhi, tetapi dengan bimbingan dan didikan daripada Bapa melalui perjumpaan seperti ini, kami dapat menguatkan iman kami dan terus ikut jalan yang Bapa telah sediakan untuk kami. Kami juga mengambil kesempatan ini untuk meminta ampun atas dosa yang kami lakukan, segala kesilapan yang kami lakukan, sama ada kami sedari atau tidak. Kami sangat berterima kasih atas korban tebusan yang Bapa telah sediakan untuk membantu kami supaya kami dapat berkenan daripada Bapa. Kami tinggalkan dua atau cara perjumpaan pada petang ini di bawah jagaan Bapa. Doa ini kami tujukan melalui anak kesayangan Bapa, Yesus Kristus. Amin. Tajuk ceramah umum yang akan dipersembahkan pada hari ini adalah, adakah anda yakin pada Yehua? Sila beri perhatian kepada penceramah kami, Saudara Kenichi. Saudara Kenichi, silakan. Kamu yakin kepada siapa? Atau kamu percaya siapa atau apa? Kalau kamu tanya soalan ini kepada orang lain, mungkin ramai orang jawab, saya yakin pada diri sendiri. Ya, ramai orang bergantung pada pengetahuan sendiri, pengalaman sendiri, kekuatan sendiri, kebolehan sendiri, atau harta benda sendiri, uang yang mereka punya saja. Tetapi keadaan amat berubah tahun ini oleh kerana COVID-19 kan. Jadi mungkin orang lain berfikir bahawa saya boleh selesaikan masalah yang kecil, tapi bagi masalah yang besar, mungkin kerajaan atau politik, hal politik, mereka harus menyelesaikan masalah yang besar. Tapi apakah akibatnya bagi mereka yang percaya atau yakin pada diri sendiri atau politik? Apakah ajaran Bible? Mari kita buka buku Yesaya bab 28 ayat 14 dan 15. Yesaya 28 ayat 14 dan 15. Sini kata, sekarang dengarkanlah firman Yehova, hai kamu yang bercakap besar, yang memerintah penduduk Yerusalem. Kamu berkata, kami sudah mengikat perjanjian dengan maut dan mencapai persetujuan dengan keburukan. Semasa banjir tidak melanda, kami tidak akan diapa-apakan. Kerana kami telah menjadikan dusta sebagai tempat perlindungan, dan kami telah bersembunyi di sebalik penipuan. Ya, ramai orang yakin pada diri sendiri atau kerajaan sebagai tempat perlindungan. Tapi di sini kata, kami telah menjadikan dusta
sebagai tempat perlindungan. Jadi mereka yang yakin pada diri sendiri atau politik kerajaan, mereka tidak rasa aman. Mereka tidak stabil. Karena mereka percaya macam dusta saja. Harapan mereka sia-sia saja. Harapan mereka tidak akan jadi nyata. Jadi sangat bahaya kalau kita yakin pada diri sendiri atau kerajaan manusia. Itulah ajaran Bible. Sebaliknya, ada satu kumpulan. Mereka selalu bersatu. Dan mereka selalu bekerja sama. Mereka selalu gembira. Mereka selalu belajar cara membuat keputusan yang bijak. Dan mereka selalu belajar cara mengatasi perasaan belak sebelah. Siapakah mereka? Dan mereka yakin pada apa? Mari kita baca buku Mazmur bab 46 ayat 1 hingga 3. Mazmur 46 ayat 1 hingga 3. Mereka yakin kepada siapa? Mazmur 46 ayat 1. Tuhan ialah tempat naungan dan kekuatan kita. Dia selalu bersedia menolong kita pada masa kesusahan. Itulah sebabnya kita tidak akan berasa takut. Walaupun bumi bergoncang dan gunung-gunung jatuh ke dasar laut, walaupun laut bergelora dan ombaknya membuih, dan walaupun gunung-gunung bergetar akibat laut yang menggemuk. Jadi mereka yakin kepada siapa atau apa? Mereka yakin kepada Tuhan Yehova. Ya, mereka bersatu untuk menyembah Tuhan Yehova. Mereka bekerja sama untuk apa? Untuk melakukan kehendak Yehova. Terutamanya menginjil, menyebarkan berita baik kerajaan Tuhan. Dan mereka selalu gembira. Kalau mereka menghadapi masalah pun, mereka masih gembira. Kenapa? Kerana mereka berusaha untuk memupuk sifat Yehova. Oleh sebab itu, mereka masih gembira apabila mereka ada masalah. Tambah lagi, mereka dapat belajar cara buat keputusan yang bijak. Bagaimana? Tuhan Yehova selalu ajar umat Yehova prinsip Bible. Berdasarkan prinsip Bible, umat Yehova boleh buat keputusan yang bijak. Kalau anda menghadapi masalah yang banyak besar, sangat besar, atau masalah yang kamu tidak pernah menghadapi, walaupun masalah itu begitu besar, kalau anda tahu prinsip Bible, kamu boleh buat keputusan yang baik dan bijak. Kalau anda yakin pada Tuhan Yehova. Tambah lagi, umat Yehova selalu belajar cara mengatasi berat sebelah. Jadi mereka selalu berusaha untuk melakukan hal yang baik kepada semua orang. Tidak apa jua bangsa, bahasa, dan suku. Oleh sebab itu, sangat penting kita yakin pada Tuhan Yehova. Di ayat 1 buku Mazmur bab 46 yang tadi kita baca, sini kata Dia yaitu Tuhan Yehova selalu bersedia menolong kita pada masa kesusahan. Ya,
kita boleh yakin sepenuhnya pada Tuhan Yehova kerana Dia selalu berada di sisi kita untuk membantu kita. Di ayat 2 dan 3 kata, walaupun ada masalah yang begitu besar, kita tak payah takut kalau kita yakin pada Tuhan Yehova. Jadi ada satu suara di sini. Adakah Anda yakin pada Tuhan Yehova? Itu suara yang kita harus berpikir masing-masing. Jadi kita berbincang, ada banyak manfaat kalau kita yakin kepada Tuhan Yehova. Tapi bagaimanakah kita meningkatkan keyakinan kepada Tuhan Yehova? Mari kita baca buku Amsal bab 22 ayat 19. Buku Amsal bab 22 ayat 19. Bagaimanakah kita meningkatkan keyakinan kita kepada Tuhan Yehova? Amsal 22 ayat 19. Pada hari ini, aku hendak memberi kamu pengetahuan supaya kamu yakin kepada Tuhan Yehova. Ayat ini menjelaskan dengan sangat jelas cara kita meningkatkan keyakinan kepada Tuhan Yehova. Ya, kita harus dapat pengetahuan tentang Tuhan Yehova. Kalau kita ada pengetahuan tentang Tuhan Yehova, kita boleh yakin padanya. Bagaimana? Mari kita pikirkan satu contoh. Apabila bencana alam melanda, contohnya banjir. Kalau ada banjir, ada banyak air. Mungkin air mula-mula rendah. Tapi naik dan air masuk ke rumah kamu. Kamu tak boleh duduk tidur kerana ada banyak air. Jadi kamu buat apa? Atau kamu pergi mana? Kamu cari apa? Kamu tak boleh duduk di rumah. Kamu cari apa? Mungkin kamu pergi ke pusat pemindahan sementara. Biasanya ada dewan atau bangunan kosong, tapi kerajaan menyediakan pusat pemindahan sementara di sana. Kerajaan menyediakan makanan dan air. Mungkin ada ubat juga. Kerajaan mungkin hantar doktor atau jururawat. Jadi kalau kamu pergi ke sana, kamu boleh dapat makan dan air. Kamu boleh, kalau kamu sakit atau cedera, mungkin kamu boleh dapat lawatan di sana. Tapi kenapa kamu yakin bahwa kalau kamu pergi sana, kamu dapat makanan dan lawatan? Karena kamu dapat pengumuman daripada kerajaan. Itulah pengetahuan. Kerana kamu ada pengetahuan, kamu yakin bahawa kalau kamu pergi sana, kamu boleh dapat makanan dan minuman dan lawatan. Sama juga dengan Tuhan Yehova. Kalau kamu dapat pengetahuan, kamu yakin bahawa kamu boleh percaya pada Tuhan Yehova. Kalau kamu tidak tahu tentang Tuhan Yehova, kamu pasti sama Tuhan boleh dipercayai. Jadi, kalau kamu dapat pengetahuan, apakah perasaan Anda? Kalau kamu dapat pengetahuan tentang Tuhan Yehova, mari kita baca buku Amsal bab 1 ayat 33. Ayat ini menjelaskan perasaan Anda apabila kamu dapat pengetahuan tentang Tuhan Yehova. Amsal bab 1 ayat 33.
Tetapi orang yang mendengarkan aku, yaitu Yehova, akan hidup sejahtera. Mereka tidak perlu takut akan malapetaka. Ya, kalau kita mengetahui tentang Tuhan Yehova, kita tak payah takut. Karena Yehova selalu bersedia untuk membantu kita. Kalau kita yakin pada Tuhan Yehova, kita boleh hidup sejahtera. Sekarang kita nak bincang tentang satu contoh daripada Bible. Seorang yang bernama Nehemia. Siapakah Nehemia? Nehemia ialah orang Israel, tetapi dia tinggal di Persia. Dia bekerja untuk Raja Persia. Kenapa? Karena pada 607 sebelum Masehi, Raja Yehuda dan kota Yerusalem dibinasakan oleh negara Babilonia. Karena orang Israel di sana tidak mematuhi Tuhan Yehova. Jadi orang Israel pergi ke Babilonia sebagai hamba atau tawanan. Tetapi Yehova bernubuat bahawa orang Israel, umat Israel akan kembali ke Yerusalem untuk memulihkan ibadat suci. 70 tahun selepas kota Yerusalem dibinasakan, kata-kata Yehova jadi nyata. Negara Media dan Persia membinasakan negara Babilonia. Oleh sebab itu, ramai orang Israel kembali ke kota Yerusalem. Tetapi ada orang Israel yang tinggal di tanah di bawah pemerintahan Media dan Persia. Mereka tidak kembali ke Yerusalem. Nehemia adalah antara mereka. Lebih kurang 70 tahun selepas ramai orang kembali ke Yerusalem, Nehemia dengar berita bahawa kota Yerusalem belum dibaiki. Tembok kota Yerusalem belum dibaiki. Jadi Nehemia dapat keizinan daripada Raja Persia untuk pergi ke Yerusalem dan jaga pembinaan itu. Tetapi ada banyak cabaran dan masalah di sana. Bagaimanakah Nehemia menangani masalah itu? Mari kita baca buku Nehemia. Sila buka buku Nehemia bab 4. Nehemia bab 4. Kalau kamu nampak ayat 1 hingga 3, ada penentang yang bernama Sanballat dan Tobia. Mereka selalu kacau pembinaan tembok kota Yerusalem. Dan di ayat 11, musuh-musuh orang Israel selalu merancang untuk menghentikan pembinaan itu. Dan bukan itu sahaja. Kalau kita tengok ayat 10, orang Israel pun ada masalah. Mereka sangat letih dan lemah. Kenapa? Karena mereka ada kerja untuk dapat nafkah sendiri dan juga kerja untuk membina tembok kota Yerusalem. Jadi sangat sibuk, sangat letih. Apakah reaksi Nehemia? Mari kita baca buku Nehemia bab 4 ayat 14. Nehemia bab 4 ayat 14. Apabila aku nampak bahawa semua orang berasa takut, aku segera pergi kepada para bangsawan, para pembesar dan rakyat lain. Aku berkata, janganlah takut akan musuh. Ingatlah, Yehova ialah Tuhan yang agung dan yang dihormati. Berjuanglah demi saudara-saudara kamu, anak istri kamu, dan kampung halaman kamu. Nehemia mungkin boleh tanya bantuan daripada Raja Persia karena dia dapat keizinan daripadanya. Nehemia
mungkin boleh dapat bantuan daripada negara lain. Nehemia mungkin boleh berhenti pembinaan sementara. Tetapi Nehemia tidak berbuat demikian. Dia terus membina, membaiki tembok kota Yerusalem. Kenapa? Karena Nehemia yakin pada Tuhan Yehova. Di ayat 14 kata, janganlah takut akan musuh. Ingatlah, Yehova ialah Tuhan yang agung. Ya, dia menunjukkan keyakinan kepada Tuhan Yehova di sini. Mengapakah dia yakin? Begitu yakin pada Tuhan Yehova. Karena dia ada pengetahuan tentang Yehova. Pengetahuan apakah yang dia punya pada masa itu? Dia tahu sejarah umat Yehova. Dia tahu umat Yehova di Mesir sebagai hamba atau tawanan. Yehova menyelamatkan umat Yehova keluar dari Mesir. Pada masa itu Mesir adalah kuasa dunia, tapi Yehova lebih berkuasa daripada Mesir. Itulah yang dia tahu. Tambahan lagi, dia tahu tentang peristiwa di Babilonia. Umat Yehova tawanan di Babilonia, dan Babylon sangat terkenal bahwa Babylon tidak melepaskan tawanan itu atau hamba itu. Tetapi negara Media dan Persia membinasakan Babilonia. Oleh sebab itu, orang Israel boleh kembali Kalau itu ya gale butut ada kan? Yerusalem. Boleh butut tu itu. Yeremia tahu sejarah Yehova, sejarah umat Yehova. Hei lau boy. Yeremia tahu pengetahuan, Itu dapat pengetahuan tentang Tuhan Yehova. Oleh sebab itu, dia yakin pada Tuhan Không Yehova. usia bị kỹ là có poly đấy. Mungkin anda teringat wayang Nehemia yang ramai daripada kita tengok di konvensi serantau tahun ini. Kalau anda belum tengok wayang itu, sila layari laman web jw.org. Mari kita hijaukan kembali tentang pusat pemindahan sementara. Apabila bencana alam melanda, banjir, kita pergi ke pusat pemindahan sementara. Tapi kalau kita keluar dari sana, walaupun ada masih banyak air, apakah akibatnya? Mungkin kita cedera, mungkin kita mati kerana tenggelam. Jadi sangat penting kita harus tetap di sana, berada di sana sampai air itu hilang. Sama juga dengan keyakinan kepada Tuhan Yehova. Kalau kita yakin kepada Tuhan Yehova, kita harus berusaha untuk tetap yakin kepada Yehova. Tambahan lagi, kita harus menunjukkan keyakinan kepada Tuhan Yehova. Bagaimana? Kita harus menyembah Yehova dengan sepenuh hati. Kita harus menggunakan apa yang terbaik bagi kita untuk menyembah Tuhan Yehova. Bagaimana? Mari kita pikirkan dua contoh dalam Bible pada zaman Yesus. Contoh yang pertama, seorang perempuan yang bernama Maria. 5 hari sebelum Yesus mati, Maria pergi dan jumpa Yesus dengan botol minyak wangi, dan dia taruh minyak itu pada kaki Yesus. Dengan berbuat demikian, dia membantu Yesus untuk melaksanakan kehendak Yehova. Minyak itu sangat mahal, berharga sama dengan gaji 1 tahun.
sangat mahal. Contoh yang kedua, seorang baru yang miskin. 3 hari sebelum Yesus mati, seorang baru itu pergi ke rumah Tuhan dan beri sumbangan 2 keping yang sangat kecil. Mungkin berharga kurang daripada 1 ringgit. Yesus nampak 2 wanita dan Yesus menghargai apa yang Maria lakukan dan juga apa yang seorang baru lakukan. Kenapa? Karena mereka melakukan apa yang terbaik bagi mereka. Yesus tidak membandingkan apa yang mereka lakukan. Maria lakukan apa yang terbaik dan seorang baru pun lakukan apa yang baik. Itulah yang sangat penting. Jadi apakah pengajarannya? Kita harus menggunakan apa yang terbaik bagi kita untuk menyembah Yehova. Kita mungkin ada tenaga, ada masa, mungkin ada kebolehan, ada harta benda, uang, mungkin kurang tanggung jawab keluarga. Jadi kita boleh gunakan apa yang kita punya untuk Tuhan Yehova. Kita harus menyembah Yehova dengan sepenuh hati, dengan berbuat demikian. Dalam ceramah malam ini, kita bincang bahwa kalau kita yakin pada diri sendiri atau kerajaan manusia, sangat bahaya. Harapan akan sia-sia saja, tidak akan jadi nyata. Jadi kita harus yakin kepada Tuhan Yehova. Dengan pengetahuan tentang Tuhan Yehova, kita meningkatkan keyakinan kepada Tuhan Yehova. Dan dengan menggunakan apa yang baik untuk menyembah Yehova, kita menunjukkan keyakinan kepada Tuhan Yehova. Ya, kita harus yakin pada Tuhan Yehova. Sebenarnya manusia harus yakin pada Tuhan Yehova. Jadi message tentang Tuhan Yehova sangat penting. Umat Yehova menyebarkan message itu di seluruh dunia. Dalam keadaan sangat susah oleh kerana COVID-19, umat Yehova masih bergiat untuk menginjil. Salah satu alat yang umat Yehova gunakan adalah laman web jw.org. Rencana dan video boleh dilayari dalam lebih daripada 1,000 bahasa. Hal ini bermaksud bahawa Yehova ingin manusia tahu tentang Tuhan Yehova. Dan mesej ini sangat penting. Kenapa? Mari kita baca buku Mazmur bab 2 ayat 9. Buku Mazmur bab 2 ayat 9. Kenapa mesej ini sangat penting? Mazmur bab 2 ayat 9. Engkau akan menemukan mereka dengan tongkat besi, dan engkau akan menghancurkan mereka seperti menghancurkan tembikar. Mereka di sini melambangkan kerajaan manusia, dan engkau ialah Yehova. Jadi Yehova akan menghancurkan kerajaan manusia tidak lama lagi. Kalau kita yakin pada kerajaan manusia, sia-sia saja. Jadi sangat penting kita harus menyebarkan berita baik tentang Tuhan Yehova. Kalau manusia menerima berita itu, apakah hasilnya? Mari kita baca buku Mazmur, buku yang sama, bab 46, bab 46 ayat 7 hingga 11. Apakah hasilnya kalau kita menerima message daripada Tuhan Yehova dan yakin pada Tuhan Yehova? Mazmur 46 ayat 7.
Yehowa, Ketua Angkatan Surga, menyertai kita. Tuhan Yakub ialah tempat perlindungan kita. Marilah dan saksikanlah segala perbuatan Yehowa. Lihatlah perbuatannya yang menakjubkan di bumi. Tuhan menghentikan peperangan di seluruh dunia. Dia mematahkan busur dan hancurkan tombak. Dia menghembuskan semua kereta kuda. Tuhan berfirman, tunduklah kepadaku dan ketahuilah bahwa akulah Tuhan. Aku akan diagungkan dalam kalangan bangsa-bangsa. Dan aku akan dimuliakan di seluruh bumi. Yehowa, Ketua Angkatan Surga, menyertai kita. Tuhan Yakub ialah tempat perlindungan kita. Kalau kita yakin kepada Tuhan Yehowa, kita akan menikmati kehidupan yang sangat baik di bumi Firdaus. Tiada keberatan, tiada masalah. Ya, sangat bagus kalau kita menikmati keadaan seperti itu. Kita menanti-nantikan masa itu, bukan? Jadi, apakah yang kita harus lakukan? Marilah kita yakin kepada Tuhan Yehowa dan marilah kita meningkatkan keyakinan kepada Tuhan Yehowa dengan mengetahui tentangnya. Dan marilah kita menunjukkan keyakinan kepada Tuhan Yehowa. Terima kasih.